buah serikaya masak pohon, guys. Nah, kita makan ya, langsung kita makan, masih di atas pohon. Manis sekali. Nah kan, jatuh. Kita makan langsung dari pohonnya. Bismillahirrahmanirrahim. Manis sekali. Lagi ya. Wow. Manis sekali. Ini bener-bener sudah masak, guys. Ada lagi yang masak. Ini dia. Ini juga sudah masak. Nah kan? Ya, kita makan ya. Sedapnya. Manis. Kok ada gurih-gurihnya ya, guys ya. Jadi ini makan buah serikaya langsung dari pohon ya, belum dipetik. Manis sekali. Ya kan, ini sudah benar-benar masak, guys, bukan setengah masak ya, benar-benar sudah masak, jadi bisa jatuh ini. Kan legapnya. Kita habisin ya. Ada gurih-gurihnya itu loh, herannya itu kok ada gurih-gurihnya itu loh. Mungkin karena di sini itu tanahnya asin ya. Aduh, pinggir laut ya, nggak jauh dari laut. Tak saya tengok mangan. Sedapnya nih, lihat nih sedapnya. Tak pangan itu. Kita petik ya. Wow. Lu kori aku. Sedapnya. Kau anang. Yang satunya ini. Kita terusin ya makannya. Sedapnya. Iya.